ibambe mnqongo ibambe ntsundu ayatshona malaka watshona maxhosa uthitsho kamandile katala mntanam siyangena ukwenjenje siyazothula ibotyo siyakhahlela kwikumkani zezwe lakowethu iinkosi izibonda onozithetyane amaphakatha komkhulu bantwana bethongo bantwana bengulo sithi mabudethe ubumnyama kuvela ukhanya kube chosi kube yele indlantloko zamakhaya inkulu intlabi odadobawo omafungashe ngamasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu masenze ibe ngumhlanga wama-26 kule kacanzibe umnyaka ngowama-2026 ngamasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu kungolwesibini ke entsukwini enjalo njoku namhlanje lola xesha kudala uligacele ngoba kaloku singabantu abathonga behamba sithonge sihleli sithonge silele loo nto ke siye apha enkqubeni siye size nomntu ozaziyo izinto ingakumbi ekuhlalutyeni amathongo maxa wambi singawahlalutyi nje siye sikuhlolele nokuhlolela elo phupha lakhe into yokuba ngaba xa linje inoba le ntamantoni injalo njoko lithetha ntoni lijwarha lelasematshатшwini mazaleni udolo limdaka ngenxa yothandaza kuthiwa mahle wonke amajwarha soze ulibone libi mntanam ndiyakuxelela ngutata udumsane kakhungwayo selekhona emnxebeni jwarha lasematshатшwini molweni tata Athi Nkongo sibulela tata. Mandiqale kuwe Phumuyi ndisibongele kuwe. Nalapho kwisikhululo sabantu nditshona kanjalo nasebantwini ndithi makubecama ngokubele kubechosi kubaphulaphuli bevukani kuzo zonke indawo baphulaphule kuzo kuMzantsi Afrika kwihlabathi liphela nakuwonke amathongo okukhanyela kuzo zonke iinkundla zokukhanyela njengobutshilo Nkongo lolo ijoka lasematshатшwini lilo elijoka elikwazi uba libe ngumadiba ndilela ijoka lokwazi uba libe konguye ngomadiba leli yayijoka liphinde njengoba sewutshilo uthi mahle kuthiwa mahle ke naxa ithetha isikhali ke ewe ke nalapha esikhalini mahle madoda camakho kwekho camakho jwarha inkosi siyayibulela injalo nje into yoba ngaba xa simane sikukhweba apha enkqubeni ube kanti awundindisi kunye nathi khona ukuze sonceda uluntu lakuthi ngemicimbi yethu yesintu sako wethu namhlanje ke lela xesha kudala ke beligacele elokuba ngaba sincokole ngamathongo bendingapha ke bawujwarha eStextrom kule veki pheleyo besipha singabasasazi ndadibana ke nabaphulaphuli kwelaa cala ingapha sithi heyi hayi mani nojwarha niyayenza into yenu phaa kulaa reyido izinto uba womazaleni asiphathela zona enkqubeni ndiyaqonda uba zizinto ezikhuthazayo ezo ufumana ke iingxelo zokuba ngaba noko le nto siyenza iyavakala ezindlebeni zabantu kuphela kuselithuthu kanene kuselithuthu elithuthu apha eStextrom kakhulu nami elithuthu apho baphulaphuli hayi usezawuba khona umngqongo usezawuba khona umngqongo akayindawo nojwarha camakho siba ubazalini ndiye ke ndafumana iminyengezo yamathongo ke besithi heyi kuba nzima ungena maxa wambi kakubhala intsundu kakubhala apha phantsi usibuzele la mathongo phaa kuba ugxarha besithi ke usesibendibene naye phaa intsundu ndisoloko ndiphupha usana mani ingathi ndinosana oluncinci apha ndingumntu ongenabantwana ke kodwa emathongweni wam soloko ndifunxula usana imveku encinci ingaba lithetha ukuthini elo thongo kandibuzele kuba umazalini kamagoba umazalini Amako msasazi mandimthathe msasazi phulaphuli lo wandimenze phaya I think ngiminyaka engama-23 xa ndimjongile phaya phaa kweso sithuba sama-23 ikhona into yayikhe yenzeka phaa kuye yaba ngumntu engathi ngumntu onesisu esithile saphazamisekayo wayekhe wabamba natsho nje
Alright. Nanku ke omnye naye ngowapha eluthuthu yena ebesithi Ntsundu, ndiyacela mani uzundibuzele kubawo uMazaleni. Ndiphupha apha ingathi ndihamba apha kule lokishi yam. Njengoba ndihamba ndidibane nenja kwakunye nedonki. Ingathi ndileqwa yile nja, xa ndibaleka kuvele le donki nayo nantsi ziyandileqa zombini, inja nedonki, ingathi ndiyabaleka. Inoba ithetha ntoni loo nto, bawuMazaleni? Masithathe simjovela napha kumoya nayo sithi uba kwenzeka ntoni. Tamako. Into eyenzekayo phaya msasazi zizihlwele phaya, kukho ukungaqheli ebuhlweleni bakhe kwicala lakulo mama wakhe abaxolanga ncam. Ngaske kube khona into elungiswayo kweli cala lakulo tata kuzokwazi ukuba kube ixolazo msasazi. Xa ngaphinda ndifowunele ndingamthela vatshe, Tamako. ndingamnikeza ezinye iinkcukacha ezithe vetshe. Kodwa loo nto leyo ixela nje ukungaxoli, ubuhlwele bakhe abuzinzanga, bumanga kakuhle. Mazali, Tamako tata. Tamako ekhaya, molweni? Molweni tata Mzasi, molweni tata Mzasi. Ndicela uhlatyutyelwe eli bhubha tata Mzasi. Ndiphupha ngenye imini ukhona omnye umfana ohlaba, ndithanda uphupha lo mfana ndisilwa naye oko. Ndicela ubuza uba unoba kwenzeka ntoni. Alright, andikuvanga ke apha uba ngaba lo mfana okay, ndifuna uphinde lidlala. Uphupha lo mfana ndisilwa naye oko. Okay, Umfana ohlaba, ndithanda uphupha lo mfana ini. Ukhona omnye umfana ohlaba, ndithanda uphupha lo mfana ndisilwa naye oko. Ndicela ubuza uba unoba kwenzeka ntoni. Alright, phupha lo mfana. Andiva ke ngokuba ukhona umfana ndazohlala naye okanye otheni, kodwa umane emthonga esilwa naye oko. Andiva kuyayitya ke laa ndawo uba umfana, andivazi umfana ohlala naye okanye otheni, kodwa ke uthi umane emphupha esilwa naye oko uba uMazaleni. Okay msasazi, into eyenzekayo kukhona umntu owayekufitshane naye okanye owayengugxa wakhe othile lo mfana lowo, okanye intanga yakhe, okanye ngokusebenzeni, okanye ekufundeni kodwa, okanye ekukhuleni, into ezinjalo. Loo mntu lowo wasweleka ngengozi. Ngoku akaxolanga umoya wakhe lo. Yeah. Ngoku uziveza phaa kuye nakubantu bakokwabo uyaziveza. Tamako. Ngoku sekamane evela naphaa kuye ngethemba loba umyalezo uyawufika phaa kokwabo. Tamako. Molweni ekhaya. Molo Mngqongo, kunjani? Siyaphila mama, kunjani ekhaya? Siyaphila Mngqongo nondwendwe lakho. Ndicela ukubuza, uthetha nomphulaphula apha kundlovukazi. Tamako mama. Ndicela ubuza, ndinephupho apha Mngqongo, eli phupha lize kabini kum. Ndiphupha umakazi wam ongasekhoyo endimngcwabe ngo-2021. Yes. Efika kum ndilele, ingathi uyandivusa. Uthi ndiyakuthanda ulala, ke vele ke bendingumntu apho othanda ulala. Yes. Ngoku uthi mandivuke, uphethe i-R50 esandleni sakhe. Uthi mandiyothengela utatam idrink. Then ingathi ndiyaphakama ke Mngqongo, ndihamba ndiyothenga le drink. Ndothuke. Utata yakho usaphila yena? Utatam usaphila. Okay. Alright, ke ungaqhuba. Liphinde labuya tata uMngqongo eliphupha. Yes. Kwakhona usaphethe le mali ngamaphepha izi-R50, ingathi uyandinika, uthi mandiyonika utatam kwakhona. Okay. Alright, awunambuzo? Kwesithathu ke ngoku yima mama, nanku uba uMazaleni unombuzo, ngicela umamele nje uba uMazaleni. Yes uba uMazaleni. Alright. Bengicela ubuza mama, ingaba umakazi lona wayezityisile inkobe zakhe? Usweleke ngo-2021. Kazifumene mama ngoku. Loo nto leyo ke emane veza utata emnikeza imali, amathemba akhe sekawabeke phaya kutata. Okay ke tata. Alright. Wakwazi uye waphinda wavela nakudade wabo umamam emnika the same mali. Esithi makunike utata. Yeah. Injalo ke. Alright, ngiyabulela ke tata.
Alright, Nkosi kakhulu. Camagu. Nkosi Camagu. Alright, molo mngqongo noba ujwarha ndicela undibuzele kumazaleni. Xa usoloko uphupha usabelana ngesondo nabantu kwaye ixesha elinintsi uyabazi aba bantu, ingaba lithetha ukuthini kwaye ingancedwa njani? Enkosi. Camagu bomazaleni. Msasazi, njengoba eyixela sikhona esinye isihlwele esinokwenza laa nto kwezi zihlwele zabantu bengubo. Sesicacisela nabaphulaphuli ngokuthe gwabalala. Kukho isihlwele kuthiwa ngumndawo. Umndawo ngelinye ixesha uyathanda usiveza ngesondo. Umntu angaze athi unesilwane athi mandiphupha ndilala nento kwezisondo, kodwa andihambile endaweni andincedakala. Abe lo mntu lo engumntu omhlophe kanti sesasihlwele somndawo. Yeah. Ke ngoku esimenza laa nto lo. Kodwa ke kulena ke kweli tyeli ke ngulo mphulaphuli lo. Yes. Mphulaphuli lo ayaneli nje phaya msasazi laa nto yelaa sondo kuye ulalisa nalaa nto kuthiwa impundulo. Impundulo le nto yenza laa nto lo, okanye kuthiwa sisilwane. Sibe horho ke kuye ke size nalapha ngasemva kule ndawo yelungu langasese lokhupha impahla yangasese, umthwalo lo wangasese, ndiye ndizenzele napha kuye aqaqanjelwe nalapha ngasemva kwelaa lungu kwelaa sango langasese. Camagu bomazaleni 072-514-5381. Sikhona ke phaa kuFacebook, ungayosibukela ke si-live naphaa kuFacebook. Vukani Community Radio, uya phaa kuVukani Community Radio, uyakusifumana khona. Masibaleke bomazaleni siye evenkileni, sawubuya tata. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Igama lam ndinguNokuzola. Andazi ndingambulela njani umkhulu uDumakude ngokutshintsha impilo yam kunye neyabantwana bam kwi-2 hours emva kokuthumela imali yesikhanyiso. Uyafumaneka kule nombolo 063 303 2926 063 303 2926. Emva kokulahlekelwa ngumyeni wam, ubomi abuzange bube mnandi. Kona ndandinawo umnqweno wokuphumelela ndifane nabanye oomama abaphumeleleyo, kodwa lafika ithamsanqa mhla ndeva ngomkhulu uDumakude abantu bebabaza kunomathotholo nakumakhasi onxibelelwano, ikakhulu usisi Lusanda Mzembe waseQueenstown oyi-business lady eyaziwayo, uMr Mthembu wasetsolo, umama uYoliso wasentabankulu, uBhutlukhanye waseDutywa, usisi Nokuthula waseKokstad wafumana uncedo kwaye wabhatalwa i-500,000 rand kumkhulu, nabantu abaninzi bendawo ngendawo, eNgcobo, eTsolo, eKomani naseCofimvaba. Ndaba nomdla kakhulu mhla ndeva kubulela utata waselalini yam osisityebi esaziwayo, naye umama uNomajama wayengutitshalakazi omkhulu, esitsho ukuba emsebenzini ayikho impumelelo, koko nje yindlela yokuphila. Kona njalo waqala amashishini kwaye kuyenzeka izinto bebekade zingenzeki ngexesha ebephangela. Mfowunele kule nomboro umkhulu 063 303 2926. Ndiphinde 063 303 2926. Sithetha ngesintu sethu kumasiko nezithethe. Ngenene nangenyaniso sithetha ngesintu sethu ngoba kaloku ukuthonga oku sisintu sethu esi, ngoba sivezelwe izinto zethu. Maxa wambi le nto ayingqamananga nawe ngqo, ingqamene nabo bakufitshane ku okanye abo baziyo, khona ukuze ube kanti uyabavundlisa kwizinto ezithile. Camagu ekhaya. Molweni tata. Molweni tata. Mamela ke tata, ndinomntana kasista wam kohlutshwa impilo ukuthi ndamsekogqirha nakumagqirha sanqaba. Ngoku ndiphupha utata wam waswelekayo emi naye. Kukho indoda emi apha phambi kwakhe ithi hayi umzisi apha kum uzawuphila. Andiyazi uba ngubani le ndoda isephambi kwabo, andiyazi uba ibhakaziswe kuyo izokwenza ntoni uzaphila. Inebelo phupha lithetha ntoni? Alright ke tata, phula. Alright, bamba njalo ke tata. Yes, nakuba umazaleni. Yes tata. Ingaba seke imbeleko okanye uqatye umntana lo? Andiva tata. Ingaba seke qatye okanye izelwe imbeleko ngwalapha endlini okanye ngokasister wakho, usisi wakho utshatile? Akatshadanga.
Alright, uyabuza ke uba umazaleni umntwana lo senimkabile kanye imbeleko. Imenzela imbeleko yalapha ekhaya. Nanko uba umazaleni. Okay. Now the invenzekayo makabeke. Alright, beka phansi ke tata uyawuphulaphula ereyidweni. Manje bereyidweni. Yes, yes. Okay. Alright, yeah, nanko uba umazaleni masikele kuye tata. Njengoba msasazi into eyenzekayo phaya kunomntana bafuna abantu abadala laa nto njengoba beyiveza ngokwabo nje loo nto leyo ixela into yobana ayidibenanga nengulo yesilungu laa nto inesintu phakathi. Funeka kuqale kujongwe phaya ke ngokuba phaya kuloo tata wakhe ukuba kumbe njani ngaba into zentlawulo zonke izinto zokumila kunjalo kulungiswe ezo zinto ezo ngoba ujonge nephaa kwimbeleko ikhona nento eba ngathi yaphazamisaka naphaya kwimbeleko xa ndithi ndiyamjongela phaa emoyeni efuna nje loo nto leyo bhobhayo nto ibitheni ifuna uba ndingxangxazele okanye ingcoliswe zithethelwe. Kubonakale ke ngokuba kuzoyenjani phambili. Kamako dati molweni ekhaya. Molweni tata uNgqongo. Molweni mama. Molo nendwendwe lakho tata Mazaleni. Kamako mama siphulaphula. Kanti ngumphulaphuli tata Fundlokazi. Yes mama. Tata ndinephupha every day yonke le mihla ndiphupha usana oluncinci. Akukho mntana kule ndlu abantwana balapha badala kodwa yonke le mihla usana oluncinci. Olusana ndiphuphe ndiliphethe, ndiphuphe ndilibelekile, ndiphuphe ndilityisa. Umazaleni awunambuzo tata? Ndinombuzo. Ngabe umama uyazazi uba ungumntu omhlophe yena kokuqala? Ngabe uyazazi? Tata? Uyazazi mama uba ngabe ungumntu omhlophe utsho uba umazaleni uyazazi uba ungumntu onobizo? Hayi. Ubungekayixelelwa loo nto. Okay, makabeke phones amxelela kakuhle. Beka phansi mama siyakucacisela thina sizaziyo izinto. Camako uba umazaleni. Kamako msasazi, umama msasazi ungumntu onobizo. Xa sithi umntu onobizo asixela uba uligqirha okanye ungumthandazi. Yeah. Ngexesha ukalisabela ibizo lakho ngexesha ubizo akaliqondi. Apha ke ngoku msasazi kubizo lakhe umama lowa unalamathongo abantwana aba ngumntu ongafunekanga ahamba thini abe ngumntu ozawunceda abantwana kulaa nto yokubekela amafokotho, kulaa nto yokususa amabala, kulaa mcimbi wokwenza iibhotile, kulapho ke abizelwe khona ngamathongo abantwana lawa amvelelayo. Akho mntana ukutheni kodwa umuntu efuneka encede abantwana nakwizinto abanye abantu bakudala babe nesasipho sokwazi uba babelekise babe ngababelekisi. Ngoku laa nto bangababelekisi babezazi zonke ke ngoku ezaa zinto. Xa kusondela umntu engumbelekisi kuwe okanye wombathwe sisihlwele esasengumbelekisi siza nomsebenzi wonjeya ke ngoku wokuba ungangumntu ongasebenza abantwana. Camako ba umazaleni masijonga phaa kuWhatsApp bangena besithini. Camako msasazi ndicela ukubuza lithetha ukuthini eli phupha. Ndiphupha ingathi ndihamba nosisi wam ingathi kukho umlambo esiza kuwela. Xa sifika kuwo sifike ugcwele ngamanzi amdaka ngokungathi kugqibonetha imvula. Xa ndiwajonga la manzi ingathi kukho izinto ezilapha kula manzi. Cha andiqinisekanga noba ziziqobo noba zizilwanyana zamanzi ngoba azivelanga zibugqumeka ngamanzi. Lithetha ukuthini? Camako ba umazaleni. Kamako msasazi, into eyenzekayo msasazi kukho imimoya yobumnyama abasetyenziselwa yona evale indlela zakhe yena nosisi. Loo mimoya leyo ke yiyo le mane isenza izinto zabo kungade kukhanye ukuthi xa sekubonakala uba ngoku ikhona into efuneka yenzeke iphinde loo nto leyo iphinde ijike noba ayijikanga ide yenzeke ngolu hlobo bebefuna okanye bekufaneleke yenziwe ngayo. Ngoku loo nto leyo iyabavelela emathongweni ngoba ifuna ubaxelela into uba ayidalwanga laa meko leya, yimeko eyenziweyo ekhandiwe ngumntu ngezinto zobumnyama.
Kamakho bawumazaleni 072 514 5381 072 514 5381 masijonga apha ku-WhatsApp molweni. Nantso ke kunini ndayithetha namphulaphuli le nto asifowuni ngoWhatsApp kaloku yini bethuna nango-2020 sisathetha le nto make ndibe ndisiye emnxebeni. Molweni ekhaya kamakho mama. Msasazi ndinephupha apha ingathi ndihamba ku-freeway kukho indlela ehamba imoto nendlela ehamba abantu. Kule ndlela ndihamba kuyo mna nosista wam amanzi aklini angaphantsi kukho isanti ndihamba ngeenyawo. Kweli cala lihamba abantu sathi ngumlambo obalekayo obrown. Siqhubeleka sihamba thina kulaa manzi asili nosista wam njem ndihamba ngeenyawo. Kuthe gqi umama ingathi ubhubhile uphushwa ngala manzi uza kumzi sibe from ezinyaweni to entloko nezitsha kuyo. Cela ubuza thetha ukuthini msasazi. Lo mama uzayo ngumama wakho lo kuzalayo lona umbonayo? Andimazi nomama. Ngumama ongamaziyo. Bawumazaleni awunambuzo? Bani wayemhlophe phaya ebazalini phaya ekhayeni wayengumuntu omhlophe? Andimazi. Okay, makayibeke ke. Alright, phulaphula ereyidweni ke dadewethu. Alright, Kamakho bawumazaleni. Kamakho msasazi. Into enzekayo phaa msasazi bazohambe babe nengxaki phaya ekhayeni. Ingxaki yakhona izabe isenzwa ayizuba nguye yedwa nje kuphela. Bazawuvela nabanye kancinci kancinci ngozawuba nezinye ingxaki. Ezo ngxaki ezo bazovela nabantu engathi bathwasa phaya kodwa into yabo ingacatshwa. Ingxaki yaloo nto leyo yenziwa ngumcimbi weentsimbi ezingazange zinakho kumntu owayemhlophe phaa ngaphambili phaa ekhayeni. Ngoku loo mntu lowo iintsimbi zakhe zange ziphatheke ngendlela efanelekileyo. Ngoku loo nto leyo ibenzela namathunzi amnyama, ibenzela nezinyama. Ezinye zimnyama asindiba umntu usithunyelelwa kodwa umntu akwazi ukufumana isimnyama kwizinto zakhe kwabe zingazange zenziwa okanye ezingazange zalandelelwa ngendlela efanelekileyo. Umntu ahlambe isimnyama. Isimnyama esinjalo ke mngqongo asisuki. Mandicacise kwakhona kubaphulaphuli. Ukuba ngaba sisimnyama edamisana nesihlobo sakokwenu ngento zokuba ezingazange zenziwa uye wasebenzisa onke amayeza wagqitha. Ibe ngathi amayeza wasebenzi okanye ibe ngathi abantu abakwazi ukunceda. Kanti yonke loo nto leyo isukelela kwimeko yaphaya kokwenu. Ayisosimnyama esithunyelwe ngomnye umntu okanye esivele sesakokwenu. Funeka kulungiswe loo nto leyo ngqo kwizinto zakhe zikhayo Kamakho. Kamakho bawumazaleni inkosi kakhulu 072 514 5381 Kamakho ekhaya. Tata bengicela ukubuza upha apha ndichola ikipa emhlophe. Ikipa emhlophe ndichola ethafeni. Eli thafeni ingathi bendisiya esikolweni ngokwam. Kha ndinesana endiliphetheyo. Bengicela undibuze lapho tata kulo tata ohlele naye. Alright. Eli thafeni ingathi bendisiya esikolweni ngokwam. Kha ndinesana endiliphetheyo. Thoke ingathi uye esikolweni qha kukhona esisana aliphethileyo bawumazaleni. Ithi ndiphantse ndathi yam cha inoba zobhida leli sana ke. Iphatha yakho mngqongo mandiyithi nje kuba ke seyikhona le nto yalo mntana. Kukho umntu ongusisi mngqongo wayevana naye ubhutile. Ubhutile ungumuntu omhlophe. Yes. Ubhutile. Kukho umuntu ongusisi wayevana naye. Lo muntu ongusisi noba wamxelelana ukuba ukho imicimbi wesiqu ongazange ulunge. Kamakho. Loo nto leyo ihambe ichaphazela. Ihambe izibhale izinto zakhe. Funeka kuqale ke ngoku afumane indlela angalungiswa ngayo ahlanjwe ngayo kusuke ke ngokelo thunzi linyama lilandelayo. Sikwazi ukuthi zivuleke izinto zakhe. Ngoba ngoku noba ngaze kuthiwa uyathwasiswa kunabantu bawuthwasiswa bawufakwe ensimbini. Sisicacisela abaphulaphula apha kuvukani ukwenzela ukuba bawuqonde nezinto abangakazivuzanga. Abanye abantu bathi bangena ethongweni msasazi izinto zabo ke zibe mnyama kangakumbi nangakumbi angaboni nesandla sakhe. Noba ngathi izinto iyaphisa akasazithengisi. Kungakhona abantu abafuna ukuzithatha naye amangale ngoku sithi ndiyaphisa akho mntu ufuna ukuzithatha. Kanti ngelinye ixesha akazange aqala ahlanje phambi kokuba angene ensimbini. Wavela wafakwa ensimbini wasanjiswa enamathunzi amnyama. Kamakho bawumazaleni imizuzu masenze bengamashumi 23 phambi koba sitsho sithi yethobe intsimbi nanku emnxebeni Kamakho ekhaya.
Imanxongo zanobona wandindiza watshona emboneni basiyevenkileni. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Oza 2025 lo ngunyaka wamathamsanqa apho amaphupha akho onke afezeke. Ukuba uzibona ngathi unebhadi, nalu uncedo kubaba Maphumulo kwaye uhlawula xa sele uphumelele 100%. Ubaba Maphumulo yinyangi edumileyo umhlaba wonke, kwiAfrika yonke. Ungamfowunela okanye umthumelele uWhatsApp ku-073 1121 220. Ukuba unengxaki zemali, yiza kubaba Maphumulo uza kunceda. Ukuba kudala uzama kwaye izinto zakho azide zilunge, yena ukunika ukukhanya okungummangaliso. Uyabasusa abanomona kuwe kunye nabathakathi. Wenza ishishini lakho libe nempumelelo kwaye kube mnandi nasemtshatweni wakho. Zininzi izinto anazo ezingakuphumelelisa: iringi yentlahla neyokuwina ikhasino, amagundane kunye nabafana bomoya. Ubuyisa isithandwa sakho esikubalulekileyo sibuyele kuwe ngokukhawuleza. Wenza ube nemali engena kwiakhawunti yakho. Uyafumaneka kwiindawo zonke kweli phondo leMpuma Koloni kwaye ukuba uyamfuna, khawuleza umfowunele okanye umthumelele uWhatsApp ku-073 1121 220. Lo ngubaba Maphumulo, inyangi edumileyo apho uhlawula xa umsebenzi sele ugqityiwe ukwenziwa. Alright, basijonge licala. Molweni ekhaya. Bawunongo, molweni tata. Molweni tata. Ndiyathemba into yoba ngaba uyaphila kwelo cala. Noba umazaleni ndiyathemba into yoba ngaba niyaphila. Kamako tata. Ndicela ukubuza. Ndiye ndiphuphe, xa ndigqiba uphupha kusekusasa xa kufanele into yoba ngaba mandililandule iphupha ndilichaze, ndingakwazi ukulichaza xa kufanele into yoba ngaba mandilichazele abazali. Ndike ndayeka nokuphupha njengoba ndandikade ndiphupha, ndiphuphe into yoba ngaba iphupha usendingalazi ke ngoku xa kufanele into yoba ngaba mandililawule. So ndicela ucaciselwa kuloo ndawo tatam, kamakho. Uyathonga mazaleni, nto nje xa kumele lilawule ngokuya hayi limlahleke angakwazi tu ukulilawula. Camakho? Camakho msasazi, sesinceda njengesithilo apha kwivukane sinceda abaphulaphuli gabalala nabezinye. Ya. Msasazi, kukho laa nto kuthiwa ukubonga ithongo apha esintwini. Laa nto kuthiwa ukubonga ithongo. Ukubonga ithongo kukuthini? Kukuthi xa ugqiba uvuka nephupha elithule kwangoko awukwazi uba uliyeke nje. Noba uvukanga wolayita impepho, ukuba nje uthuke nje ubuhleli ngempundu nje lo mzuzunyana mibili emithathu, ayinabukho ixesha elide, uthi ndiyabonga amathongo asekhaya ngondikhanyisela. Ndizani nawo amathongo, ndiyawamkela, ndifuna amahle namabi, kodwa ekugqibeleni kugqibeleke konke kuhamba kakuhle. Wesithethe nje into enjalo kumele kunjalo, ungababiza kwicala kulomama nakwicala kulotata. Ngokubaba zibambe kanjalo ubuhlobo bakho. Ujonge uba awuzukwazi na uba awuzuvuka usalibambile na. Kunjalo futhi ucela uphalaze, ungakhange wathatha amayeza athile abizwa ngamagama amakhulu. Thatha usebenzise nje amanzi ngomfula, okanye nje usebenzise amanzi olwandle, okanye usebenzise noba yimpepho, futhi ucele uphalaze ngayo. Uzawubona uzawuvela izinto. Ikhayele nalapha kumondlalo wakho lo, ngakumondlalo wakho uchele ingubo zonke, utshintshe nomondlalo ngelinye ixesha uthathe neengubo ezi kuzifaka apha emanzini noko zithi ukuhlanja. Kuba ngelinye ixesha abantu njengabafana batshintsha iintombi, ibe yiloo nto leyo ukuloo nto iphazamisa namathongo wabo nokutya esikutyayo. Camabingxowa. Kamakho babazaleni, molweni ekhaya. Wandindiza watshona emboneni. Molweni ekhaya. Molweni msasazi, ndicela undibuzele lapha kutata. Ndinento yophupha qho, mana ndiphupha amanzi aklini, bendicela undibuzele uba ingaba lithetha ukuthini elo phupha elo. Amanzi la aklini, la manzi ndiwaphuphayo amdalanga aklini. Ndithi ndawaphupha la manzi ingasike ndikhale ke ngoku, ndikhale. Kamakho babazaleni,
Amade Msasazi umphulaphuli naye Msasazi ngumuntu omhlophe izihlwele zakhe ezinkulu ezinombetheyo zihlwele zasomzini omkhulu yiloo nto kuvela la manzi ayingomanzi nje Msasazi xa ndithi ngimjonga kafuthi ayingomanzi wodwa nje into engathi engamenza akhale naxa kubetha igqubu kakuhle kumuntu okwazi ukubetha igqubu kubetha igqubu akubanga makube ngathi ikhonto ayenzayo namakanyakaze angathuli nje kubetha igqubu liyamnyakazisa kakhulu igqubu nalo liyaske lifuna umenzisa nalo xa sekulemanzini kube ngathi ngasikakhale Kamakho umazalini 17 imizuzu phambi kweyethoba. Icamagu tata ndithonga amapolisa amabini ehamba nenja emnyama esithi azobamba lo mfana ulapha endlini. Ndingekathethi abe sevula icango emfaka ama-handboy embamba ingathi ndiyakhala ndithi ndizozokulanda awumoshanga mntu baya kutyhola ke ngoku bamkhulula bamshiya abahamba naye ndothuka ke ngokucamagu tata. Mazi ke isithi umfana olapha endlini uba ngumfana wakhe okanye umfana utheni kodwa ke uthi umfana olapha endlini camagu umazaleni. Camagu Msasazi Msasazi masimhlolele nje kancinci udadewethu lafana simjongele kuba kwenzeka ntoni into enzeka phaa Msasazi kukho umntu uzomazi yena umntu ongubhuti manditsho lo mntu mandingathi ongubhuti mandithi nje manditsho indoda lo mntu lo indoda lo umane esenza akade akenzizi into ngendlela inabizenza ngayo usisi uba nale maxesha lokuba ngexesha azama umthethelela okanye azama umnqanda okanye azama umbonisa kwezo zinto ezo ngoku kuyabonakala ke ngoku into ukubana makayiyeke loo nto leyo mabeyenza ngoba loo mntu lona akade ajike ncam kodwa lo mntu ngoku usasinda ezintweni ngenxa kasisi lo ngoba uthanda zizihlole lo sisi lo nkosi le imane isasinda ke ngenxa kasisi lo kodwa ekugqibeleni kuzawude kubekho ingxaki Camagu 0725145381 0725145381 bolweni ngicela unyusa ilizwi ke mamam sizokuva kakuhle ngicela nje ilizwi lakhe bengani liyaphakama ndiyakuva yes mama vakalala kude uthi ubuhamba nabani uye down uphupha uhamba nabani nomzukulwane wakho okay ke mama alright bamazali mthethele ezantsi kodwa ke uthi uthonga ingathi uye town noma nomzukulwane wakhe xa bezofika etown bagutyungelwa ngamanzi ekugcwele amanzi xa bephinda bejonga la manzi amdaka ingabi ithetha ukuthini loo nto Msasazi kukho into eyobumnyama phaya ekhoyo phaya endlini into engahlambulukanga ekhoyo phaya endlini ephazamisa umzukulwana lona loo nto leyo izawufuna ukuthi azamqaphele nayo azaqala jonga phaa umzukulwana ebusuku uba ulala njani na unale nto kumane elala esothuka ngoba le nto uyayibona le nto le uyayiva azazi ixesha mhlawumbi uba akalali naye akamsondeze njalo kufutshane kwindawo akuyo okanye kumandlalo wakhe azombona izawukwazi yena ukuyiqonda loo nto leyo kamakho umazalini venkile Engiso ilandelayo zizimvo zelishishini likhankanyiweyo hayi ezelijelo losasazo. Emakhosini siyathokoza sithetha ngogqirha owaziwayo umkhulu Dumakude. Abantu abaninzi bayavuya xa beva kuba bazwa igama likamkhulu uDumakude. Nawe mphulaphuli ukuba unomnqweno wokuphelisa intlupheko nosapho lwakho ungabisalibazisa umtsalele ngoku umnxeba kwezi nombolo 063 303 2926 063 303 2926. Yena uyenza indoda ihlonipheke phambi kwamanye amadoda kwaye uyaziwa kwiindawo ngeendawo
yena ukuzisela inhlanhla zemali ungaphinde usokole. Unalo neyeza lokwenza imali ingakunqabeli. Unaso isigubhu sokwenza ubutyebi, abafana abafutshane, incindi yobutyebi kunye namasalamusi amhlophe. Ukuba uyasokola kwaye awunalo ikhaya, mfowunele umkhulu. Sithetha nje abantu abaninzi sebephumelele ngamandla kamkhulu. Abanye bebephila ngomrholo wenyanga, abanye ngesibonelelo sikarhulumente, kodwa sebephumelele. Yena unikeza amandla kubafundisi bamabandla. Naxa usokola kumashishini okanye uvaliwe, likhona iyeza lokwenza umntu atyebe, ungaphinde ucele kwaye alinabungozi. Abanye bathenga imizi yamaphupha, bayakha imizi ngamandla kamkhulu. Ungavumeli abantu bahlekise ngawe. Mfowunele umkhulu kwezi nombolo 063 303 2926 063 303 2926. Umkhulu Dumakude. uCastello sisiganja sombongo, igandaganda yewayilesi, igorha neradio. Molweni ekhaya. Tata, kuza nomama esasekukumani. Yes mama. Bendicela ubuza tata wethu, xa usoloko uphupha umntu owangcwatywayo uphuphe qho engcwatywa yena, naxa uphupha umntu ophilayo ke ngoku umphuphe umbone edliwa yinyoka, then kwalo mntu umphuphe edliwa yinyoka uphinde kwayena umphuphe kungcwatywa yena, then uphuphe udutshulwa kunye naye. Ngabathetha uthini lo maphupha njalo? Alright ke mama. Okay, yima ke mama, yima mama, ungabeki phansi. Usekhona? Ndisekhona. Yes, mamela nangu utata uMazaleni nombuzo. Bawumazaleni. Molweni mama, ingaba ngumntu omngelo uthetha ngaye uphupha esolekile, uphinde uphuphe etyiwa yinyoka. lento engozi. Lo ndiphupha eswelekile aphinde atyiwe inyoka, iphinde ibe kwangumntu endidutshulwayo mna kunye naye, ngumntu oyi-1. Then omnye lo ndimphuphayo yena wayo sewangcwatywa, une-2 years wangcwatywa, but oko sele ndimphupha kungcwatywa yena. Lo phupha wangcwatywa ukhona osaphilayo kubo umphuphayo? Uyaphila lo ndimphuphe edliwa yinyoka, ikwangumntu oyi-1 nalo ndiphuphe kungcwatywa yena. Ngabantu abazalanayo abo abantu aba? Abazalani tata. Ereyidweni ke mama. Okay tata. Kasikakhulu. Camakho bawumazaleni. Msasazi, ukwenzekayo uyabonakala umphola umuntu oqala lo ungasekhoyo mama thetha ngaye. Yes. Indlela asoleke ngayo uyasolisa. Indlela apha esolisayo kuba ingaba yayinto yangamabomu na okanye yayintando kaYehova naleyo uba iyasolisa ngolo hlobo. Okwesibini, lo amvezelwayo naye athi ngathi utyiwa yinyoka, loo nto le ixela into yokubana lo mntu angafunyanwa kukufa okukumila okuphantse kwafana nokuya bekhe kwavelela ubhuti lowa okanye umntu lowa ungasekhoyo lowa njengomane mphuphe engcwatywa nje. Andiyazi uba iyavakala into kohlobo ibeka ngalo. Ya, iyavakala bawumazaleni. Camakho ekhaya. Molweni sasazi, ngale ntsiba zayo mandicamagushe apho kubawo uJwarha. BawuJwarha, ndinephupha apha, ndinikwa amaphepha, andimazi ndizokucacisela. athi mandiwafolise asekhunini somane senjenje afakwe ekhunini, phinde athi mandilisonge ndiwafake ekhunini, njalo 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 njalo. Kodwa ndiphethe eli-1, ndithi ke mna ke eli ndilithini eli phepha libhalwe u-17, athi lisonge kwakhona. Qha ngoku yeyi liye landixaka uba inoba yintoni ithetha uthini.
enkosi msasazi wamkakhe niyitolikele Maqhude Nkosi Maqhude uthi uMaqhudeni bawumazaleni uthonga ingathi kukho umuntu apho ophethe amaphepha amaninzi umane emnika lamaphepha afakwe ekhunini lamaphepha amane emnika kubekho elinye aliphetheyo athi lo muntu makalisonke xa alisonke eliphepha elo libhalwe u-17 elo phepha kayazi ke ngoku loo nto inoba yintoni ngamaphepha atheni la awanikwa ngulo mntu. Okay, msasazi. Kukho umuntu osondeleyo phaya kumsasazi phaya kumama uMaqhudeni. Kukho umuntu osondeleyo naye phaya onemicimbi yemali engamhambeli kakuhle, onemali ezivaliweyo okanye angade aphunyelwe zimali zakhe. Ngoko loo nto leyo icala into yokubana makahambe oziphahlela umama lowo acele kumathongo kokwabo nakumvelinqangi Camato umdala wakhe zikwazi ukukhululeka ezo mali ezo. Camato msasazi. Amako bawumazaleni mphulaphule nenombolo egqibela ngo-4343 ndiyakucela mani kayiyeke le nto yofowuna ngoWhatsApp ndiyakucela ngoba ngoku ndizama ukuya kumphulaphula ongene phaa kuWhatsApp andikwazi ngoba kaloku wena uthathe isigqibo sokuba ngaba uya kufowuna ngoWhatsApp ngonditshoyo into yokuba ngaba kufowuna ngoWhatsApp akuqonda uba ngaba hayi kho le ithethwa ngumngqongo ndiyawufowuna mna ngalo WhatsApp. Ndiyakucela ke mphulaphula kayime kancinci kule uba ngaba ufuna ufowuna kawusebenzisa umnxeba ngoba siphazamisa abanye abantu abangenayo nge-voice note. Molweni. Camaco, msasazi ndikhe ndakhupha apha ingari kukho abantu abanditsalayo babini unobhuti wam owangutata onowakhulisithathu wabo bayanditsala hlala emnyango bayandiguqarhuqa nandikulo mama akuguqa khona andazi thethithini ixhego Alright. benditsalela kakhulu akumazi athethithini. Alright, wena kulo mama utshongekela uba wendile umama notata kodwa ke uthi uthonga ingathi uyatsalwa ngubhuti wakhe kweli cala lakulo tata nelinye ixhego andazi nabantu ke kodwa ke bayamtsala bamkhupha kowabo kulo mama akhe apha khoyo ngabantu bakweli cala lakulo tata aba bamtsalayo apha ethongweni. Camaco bawumazaleni. Uthini ngqongo kwakhona? Uthi uthonga abantu bakulo tatakhe ingathi yena ukokwabo kulo mamakhe apha khoyo ingathi bayamtsala apha ethongweni bayamkhupha apha kulo mamabo kulo mamakhe bayamtsala bafuna uhamba naye andiyazi ke loba bafuna umsa kulo tatakhe okanye bathini ngaba kulo tatakhe kodwa abantu bamtsalayo apha ethongweni. Okay. Msasazi phakathi kombango ilalo kuthiwa umuntu uyabangwa zizihlwele zakulo mama leza kulo tata uyabangwa. Ngoku ke funeka aqala ayihambele loo nto leyo ngoba loo nto leyo izawuhamba ihambe ivale neendlela zakhe namathuba akhe azawumane encipha kwizinto eziya phambili. Camaco bawumazaleni 0725145381. Molweni ekhaya. Molweni mama. Siyaphila mama Khonto nanku bawumazaleni. Imva kakuthi mama ngahle. Iba ngathi uyahamba ke mama uyaqhawuka sikuva kakuhle tu. Okay. Ebonisa ethoba netata. Ngoku into enzekayo yaphela yonke loo nto leyo yaloo maphupha yalwaphupha. Ndawuthi uba ndiphuphile ndiske ndiphuphe mhlawumbi ke inyoka. Inyoka leyo inangabalabala enentloko ethe bhaqa. Ngenye ixesha ibe inyoka emnyama engathi iza kum. Ndicela ucacisela uba into yoba yintoni andivala amaphupha ndithi apho ndiphuphe khona ndiphupha inyoka. Ndicela ucacisela apho tata. Yes, alright. Nkosi kakhulu phulaphula ereyidweni nanko bawumazaleni uthi ngumntu ke wayeboniswa ethonga nto nje mvanje hayi akasathongi tu kwaphela apho athonge khona uyawusuka athonge inyoka enamabala kanye inyoka emnyama isiza apha kuye inoba ithetha ukuthini loo nto bawumazaleni. Msasazi ingulo emhlophe funeka ayilandelele le msasazi laa nyoka le ayonyoka yokuthwala okanye inyoka embi kodwa zizihlole zakokwabo eziya. Kunengulo funeka khayiqaphelisise kuye naye xa sevuke ngalithongo abovuka athethe ngahlobo ethetha ngalo uba enze ukubonga alibonge ithongo le. Camaco msasazi. Camaco bawumazaleni Camaco mngqongo ndicela undibuzele ndandisiya eDurban ndiseteksini njengoba lapha eteksini ke ndiphuphe ndityuwa inyoka ndiphuma igazi xa ndisothuka andinanto lithetha ukuthini elo thongo. Camaco bawumazaleni.
Msasazi yayimlumkisa nje umphulaphuli kuloo ndawo wayesiya kuyo ukuba angahamba ekugqibeleni abe nengxaki, kodwa xa ethe ijonga ingxaki yakhe le aqonde uba le nto idibene nokuya kwakhe phaa eDurban. Andisho uba abaphulaphuli bangaya eDurban, kodwa kulo mphulaphuli yena yayidibene neDurban Camagu. Ya nanku uMaqhude nebuye sithi yho ngubhuti wam nyhani lo uba uMazaleni yathetha ngayo Camagu uba uMazaleni ngubhuti wam ongasekho imali zakhe azikaphumi Camagu. Tsho kwelaa thongo ubumhlalutyela lona phaa kwela icala. Masijonge omnye kwimizuzu selindiyitya basebanintsi abaphulaphuli ngapha. Molweni. Tata umsasazi, ndicela undibuzele apha kutata uMazaleni. Ndiphupha ndihamba phezu komlambo, umlambo unamanzi amaninzi yaye ke ngoku kukho nobulembu. Andiyazi uba lithetha ntoni elo phupha, ndicela undibuzele tata. Alright, thonge ehamba phezu kwamanzi Camagu uMazaleni. Camagu Msasazi, phaya kulo mphulaphuli kwakukho umama owayeqine kakhulu Msasazi, ndiyamhlolela, owayeligqirha lamanzi loo mama lo. Kukho ke ngoku Msasazi xa kuzawuthwasa umntu phaa okanye eza kwenza laa msebenzi funeka khe kuyohlanjwa umlambo, baphume belikhaya ngoba batyala umlambo, bahambe bohlamba umlambo. Camagu ngqo. Camagu uMazaleni, molo tata, ndicela undibuzele. Ndiphupha umyeni wam ingathi uyahlalisana and unomntwana apho ahlala khona. Qho eli phupha liyavela. Enkosi tshumphulaphuli ngam Camagu uMazaleni, andiyazi. Ngongo lana ngongo eli lokuzazi ngongo. Umphulaphuli makazitolikele azilungiselelelo. Hey, alright. Kukho nentwanana yesikhwele. Alright, kweli cala Camagu Msasazi. Jongo omnye kwaMazaleni. Nalaa nto xa uyicinga ngelinye ixesha sitoyiphuphe. Kanye urhorhe, kanye kwisirhorho esithile. Camagu Msasazi, ndicela undibuzele kutata. Ndithanda uphupha ndikulo mama kodwa andingomntu ofane aye kulo mama, ndizange ndaqhela ukuya khona. Ingaba ithetha ntoni loo nto uba uMazaleni? Camagu Msasazi, umphulaphuli ebekhe wasinda kwiingozi zane, bezimbini ezemoto kodwa bezimbini nezambini nezesikhayi. Wasinda kwezo ngozi ezo, wayefiliswa sishwele sakulo mama wakhe. Bafuna ke ngokuba yenze izinto esaba ngombongo, ngoba kukuthetha nje ahambe uthetha nje phaa emaxhantini, kodwa abe khona udade, kodwa abe khona umalume wakhe, noba ngumalumekazi wakhe ozabe ehleli ecaleni kwakhe. Zihlelo zakulo mama lezo Camagu kahle. Camagu uMazaleni, masijonge wokugqibela. Camagu nguMagwa, noba nguye uMagwa okanye utsho mna. Camagu Magwa, ndicela ubuza, xa ngabe usoloko uphupha izinja zikukhonkotha kodwa azide zinditye, zindikhonkotha qha, ithetha ntoni loo nto? Utsho esencorha yena Camagu uMazaleni. Camagu Msasazi, uMagwa phaa Msasazi uyalumkiswa phaa, uyalumkiswa. Elumkiswa nje usakhunjuzwa nangesithembiso sakhe nezinto ethe wazazenza. Uzawuzenzela abantu bakokwabo ababini, abantu abangumntu ongumama, ababini abangamabhinqa, nomnye umntu omnye ongutata. Zikhona into efuneka benzele zona, yena uzawuzazi ezo zinto. Mandibulela kakhulu noMsasazi kubaphulaphuli, mabaqhagamshelane nathi kwizinto zamaphupha nakwizinto zokuhlola Msasazi. Kakhulu xa basentshona koloni nalapho sizawuba phaya eKomani sibahlole simahla. Kodwa apho kuba kukhona umrhumo basemnxebeni, basahlola nasemnxebeni. Nakuzo zinto nje zesintu, kwizinto zesintu nje siyakwazi ubacebisa abaphulaphuli simahla. Busuku benzolo kubaphulaphuli nakuwo Ngqongo, ndabulela inkosi. Nkosi Mazaleni, busuku benzolo tata. Alright, wasembambe njalo.